Memento, Domine, dabo, Domine, misericordia eis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Statio Dei. Dominus testimonium pacis in patrem fecit eum, Augilius et Divini Dynamis in caelo. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi. Nocte maria gloria tua, Domine Deus, Rex caelestis, Deus omnipotens, Domine Filii unigenis Dei, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui per tuam catholica fide beatum Oliverium martyrem tuum atque pontificem admiraris spiritus fortitudinis imbri dignatus est, concede nobis eius intercessione et exemplo, ut ipsius in fide constantiam inteemur et in periculis peregrinos sentiamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Iacobi Apostoli. Carissimi, beatus vert qui superit tentationem, quae non comprobatus fuerit excipere coram vitae, quam re promisit Deus diligentibus eis. Nemo, cum tentatur, dicat: Quoniam a Deo tentator. Deus enim in tentator malorum est, ipse autem nemini tentat. Unusquisque viro tentator a concupiscentia sua objectus et intellectus. Deinde concupiscentia, cum conceperit, parit peccatum. Peccatum vero cum consummata fuerit, generat mortem. Nolite itaque errare, fratres mei dilectissimi. Omne datum optimum et omne donum perfectum desursum est, descendens a Patre luminum, apud quem non est trutmatio nec vicissitudinis obumbratio. Voluntarie enim generat nos verbo veritatis, ulsimus initium aliquid creaturae eius. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus turbis: Si quis venit ad me, et non odiet patrem suum, et mātrem et uxorem et filios, et fratres et sores, adhuc autem et animam suam, non potest meus esse discipulus. Et qui non baculat crucem suam, et venit post me, non potest meus esse discipulus. Quis enim ex vobis volens turrim aedificare, non prius sedens computare sumptus, qui necessaria sunt, si habeat ad perficiendum, ne postquam posuerint fundamentum, et non poterunt perficere, omnes qui vident incipiant illudere ei dicentes: Quia hic homo coepit aedificare, et non potuit consummare. Aut quis rex interus committere bellum adversus alium regnum, non sedens prius cogitat, si posserit cum 10 millibus occidere ei, qui cum 20 millibus venint ad se? Aliquoque adhuc illi longe agente legationem mittens rogavit ea, quae paucior sunt. Sit ergo omnis ex vobis, qui non renuntiat omnibus, quae possidet, non potest meus esse discipulus. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Orate, fratres. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutari nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, adoratam nationes, tremant potestates, caeli tuo convertit es ac beatant seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces et dimitie ubi est deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Sabaoth, pleni sunt Nobis quoque peccatoribus. Omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, dona nobis pacem. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Oremus. Spiritum Domini fortitudinis haec nobis tribuat mensa caelestis, quae beata Oliveri martyris turiaque pontificis vitam pro ecclesia honore iudicat, alludat ad victoriam. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum erat, et Verbum apud Deum. Omnia per se facta sunt, et sine ipso factum est nihil qui factum est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum. Et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehendunt. Fiat homus missus Deo, cumque nomen habuerat Ioannes. Hic venit testimonium pro lumine, ut omnes crederent per lumen. Non erat illa lux, sed testimonium pro lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sua eum non receperunt. Quotquot eum receperunt, eandem dedit eis potestatem filios Dei fieri. Eis quae non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius quod quasi Unigeniti Patre, plenum gratiae et veritatis.